Ablade ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, miiba odɛŋ manye. Mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong Kwao Nuu nɛ. Mikɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba kɛ Joshua Tawia Adom, wɔmiibɔ gbɛ nɔ kɛjɛ Jamestown, Ngleshie Alata. Otsi nɛɛ mli lɛ saji babaoo ejɛ wɔmaŋ nɛɛ mli ni kɔɔ bɛ maŋtsɛ womɔ, maŋtsɛ sɛɛkwɛmɔ kɛ maŋ kramɔ he. Ni afee nyɔji komɛi amli nɛɛ kɛji obaakɛɛ mikɛ Nii Akwei Bonso yagba sane, emli saji babaoo je kpo kɛba. Otsi nɛɛ mli hu lɛ, bɛ minyɛmi nuu Nii Tettey Ablɔ, ena hegbɛ kɛ Nii Akwei Bonso gba sane. Jɛ lɛ sɛɛ bɛ Nii Akwei Bonso kɛ ehewɔŋtsɛ amɛfee press conference hu yɛ no ji akɛ International Press Center yɛ bɛ Ga GIJ hiɛgbɛ. Ni kɛ ahiɛ sanegbaa mli aahu lɛ, gbɛi kome jeɔ kpo, ni ji bɛ Nii Saki Akumia ni ji ekpaa. Ni yɛ egbɛnaa mli lɛ, bɛ akɛ Ngleshie Adanse maŋtsɛ. Shi yɛ sanegbaa nɔ mli lɛ, aha ni wɔle akɛ shi bɛ dabi, emaŋtsɛyeli lɛ akɛ Adanse maŋtsɛ, eyeko emuu. Ni bei pii hu lɛ wɔnuɔ acting Jaasetsɛ kɛha Adanse lɛ, shi be ni obaana hu abaakɛɛ akɛ shi dabi, jeee lɛ ni esa ni eyeɔ nakai gbɛ nɛɛ, ebɛ hegbɛ kɛ krokomɛi ni fata he. Ŋmɛnɛ wɔhe ni eba ni mitsɔ fe nii nɛɛ, wɔtsɛ kɛ hewɔŋtsɛ fɛɛ baafa amɛgbɛi. Blɔfo baakɛɛ ni a-set record lɛ straight, ni Ngleshie bii fɛɛ ni kwɛɔ nɛkɛ nɔ nɛɛ kɛ Ga maŋtsɛ muu fɛɛ ana ale he ni saji lɛ ka, bɔ ni afee ni kɛ akojo, bɔ ni afee ni kɛ afa naji lɛ ni ale bɔ ni abaafa naji lɛ kɛha. Hewɔ mifiteee be kwraa, mitsɛ eta miko nɔ. Ni kɛji okwɛ ehiɛ, okplɔ̃ ni mɛi hiɛ, woji mina blema nɔ kɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɔ jwere ehiɛ. Ni be mli ni ebaakɔlɔ saji lɛ fɛɛ kɛtsɔɔ bo lɛ, ebaa-refer to document lɛ ni ewo ewiemɔ obɔ. Hewɔ ofainɛ, nyɛgbea blɛoo ni nyɛkaa toi tamɔ aka toi. Be mli ni mishiɔ sra mli kɛha bɛ Nii Saki Akumia ni ji ekpaa kɛ saji komɛi yɛ sɛɛ mli lɛ mikɛbaaba. Nyɛhaa wɔshwea faa hiɛ nɔ. Ni ofainɛ miibɔ odɛŋ manye. Manye aba. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ohe wɔhiɛmɛi. Amrɔ nɛɛ bɛ ni mishi sra mli miha bo. Efeɔ mi akɛ klɛŋklɛŋ mada bo shi akɛ oha nɛkɛ hegbɛ nɛɛ akɛ osumɔɔ ni onu biɛ, ni onu biɛ, koni akɛkojo. Mi mɔ ni miwieɔ nɛɛ, afɔɔ mi tsɛmɔ akɛ Nii Saki Akumia aloo Afla Isa. Shi ni afɔɔ mi lɛ, gbɛi ni awo mi ji Nii Afla. Mitsɛ ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Victor Kwaku Pon Saki. Mɔ ni fɔ mitsɛ, egbɛi ji Jeyi Saki. Mɔ ni fɔ minii lɛ, lɛ hu egbɛi ji Nii Saki Saki. Lɛ hu epapa ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Nii Osam of Adanse Saki. Mɔ ni fɔ Nii Osam of Adanse Saki lɛ, lɛ hu epapa ji Nii Saki Akumia ni ji klɛŋklɛŋ yɛ Ngleshie. Mɔ ni fɔ Nii Saki Akumia ni ji klɛŋklɛŋ, lɛ ji Nii Wetsɛ Kojo ni bato Ngleshie. No mimli kɛha Ngleshie sɛi nɛ. Klɛŋklɛŋ, mibo Nii Akwei Bonso wiemɔ lɛ toi babaoo ni edɔ mi akɛ Ngleshie bɛ nɛkɛ subaŋ, akɛ Ngleshie lɛ kɛ ewie lɛ, ewieɔ with facts. Nakai ale amɛ kɛjɛ blema. Ekɛɛ abato Ngleshie 1672. Ni jeee nakai, ato Ngleshie 1642, not 62. Kɛ okwɛ 1927 letter ni Nii Kojo Ababio the fourth eŋma eha governor about Ejura ni abaatswa, etsɔɔ, eha lɛ a short history about bɔ ni fee ni abato Ngleshie, ni be ni aba land yɛ biɛ ji 1642. Bɔ nɔ ni ekɛɔ akɛ 16 72 is not correct. Kɛ maba mli fioo, aloo obaawie otã, kɛ owie kɛ nyɛ sane ko bimɔ bɛ mibi. Yoo, ni bɛ 72 kɛ 42. Kɛ 42, or 42, 52, 62, 72, 3 decades, aloo bɛ 3 decades yɔɔ mli, 30 years interval. No yɔɔ kɛ be ni aba landi. Ewa ni ebaanyɛ eba lɛ akɛ shi ni aba landi lɛ, ni Wetsɛ Kojo ba landi lɛ, jeee ni eba landi nɔ ni ato maŋ, shi yɛ afii 30 maŋ mli lɛ, dani Ŋleshi lɛ, Ŋleshi Alata abadamɔ shi jogbaŋŋ akɛ maŋ. Kɛ nakai nii lɛ bɛ, nɔ ni Nii Akwei Bonso wie lɛ, ebaanyɛ eba lɛ nakai akɛ ni Ŋleshi, ni Wetsɛ Kojo ba landi kɛ James lɛ, jeee nɔ ni ato maŋ. Shi tamɔ bɔ ni mitaoɔ ni owie, magbala mli lɛ ji, wɔmiitsɔɔ be ni Wetsɛ Kojo ba land, ebato maŋ, ebashɛ Jamestown, ni eba form Jamestown, it was 1642. Dani amɛbɔi amɛtsu maŋ mɔ, ni jeee amɛkɛ 30 years ema amɛtsu. Shi amɛmamɔ amɛtsui lɛ. No mli record ni mitaoɔ ma set ji, be ni aba land lɛ, 1642. No pɛ ji nɔ ni mitaoɔ ni maha ni ale ni. Nii Akwei Bonso etsɔɔɔ be ni aba landi, shi ekɛɛ be ni ato maŋ. Be ni ato maŋ, fɛɛ akɛ wɔ need explanation ni lɛ ebaa explain. Then kɛkɛ wɔna he ni wɔbaajɛ. Kɛji nɔ ni ewieɔ ni nakai nii, kɛkɛ wɔma sɛɛ obɔ wɔha lɛ. Ejaakɛ nɔ ni ewɔ ni ewieɔ nakai ji aye sane. 1940, 41, the other side lɛ wie akɛ abato maŋ 1473. Ni wɔ side nɔ ni yɛ biɛ miitsɔɔ akɛ jeee nakai be abato maŋ. No ha ni miwieɔ nɔ ni miwieɔ akɛ jeee nakai abato, shi abato 1642. No kɛ okwɛ 1941, Ga State Council findings about Jamestown stool affairs, obaanyɛ ona fɛɛ yɛ jɛmɛ. No ha ni miwieɔ, wɔbaaha lɛ gbɛ koni eko eba explain nakai jɛmɛ koni wɔkwɛ. Agbɛnɛ ewie hu akɛ Wetsɛ Kojo ni bato maŋ, akpɛ sɛi, ashifla, otoblafo fo sɛi ekɛha Ŋleshi ni atsɛɔ lɛ ashifla. Yes, half truth, but that is, jeee nakai ji sane lɛ. Wetsɛ Kojo lɛ, ekɛ sɛi ba. Sɛi ni ekɛba, atsɛɔ lɛ Bruku Dɛntɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Ŋleshi lɛ, ele akɛ Ŋleshi sɛi, atsɛɔ lɛ Bruku Dɛntɛ. Bɛ Wetsɛ Kojo lɛ, ekɛ sɛi ba. Ni nakai ashifla sɛi ni efo lɛ, for the Trinity, Sempe, Akumaje kɛ Ŋleshi Alata. No ji ashifla sɛi ni otoblafo fo eha amɛ. Ni the short history fioo ni yɔɔ nakai sɛi he ji, ni afo sɛi, agbe too. Otoblafo kɛɛ hewalɛ bɛ mli. Asaa ayafo tsina. Ekɛɛ daabi, hewalɛ bɛ mli. Bɛ esa ni afo gbɔmɔ yitso. Ni eba lɛ akɛ afo Moibi yitso. Ni akɛjwara sɛi ni ekɛɛ yes, ahundi aba, hewalɛ eba mli. No ji nɔ ni Sempe bii celebrate-ɔ Moibi egbo, Moibi egbo lɛ. Afo Moibi yitso ni akɛjwara sɛi. No kɛji ewie akɛ otoblafo bafo sɛi, ni e-mention akɛ Otsɛ Kojo kɛ sɛi ba, then belɛ eshi nɔ ko. Agbɛnɛ Otsɛ Kojo lɛ nɛgbɛ ejɛ kɛba? Otsɛ Kojo ejɛ Prampram. Otsɛ Kojo jɛ Prampram kɛba. Ni be ni eba ekɛ sɛi ba. Ni akɛɛ Otsɛ Kojo lɛ Anagonyo ni. Mɛi komɛi kɛɛ atsɛɔ lɛ Ojo, Osho, gbɛi srɔtoi. Shi nɔ ni mifɔɔ wiemɔ daa nɛɛ ji, kɛ mɛi enyɔ tee court lɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ e-case ni ebaa present. Ni wɔ amɛ present amɛ case lɛ to suit the judges akɛ mɛnɛ gbɔ ni, Anagonyo ni. Bɔ amɛwo lɛ gbɛi ni amɛkɛtsɛ lɛ. Shi ni abote sane lɛ mli lɛ, ana akɛ nɔ ni ewieɔ jeee nakai. Nɔ ni amɛwieɔ jeee nakai. Shi gbɔmɔ Otsɛ Kojo atsɛɔ lɛ. Ni kɛ otee Prampram, he ni ejɛ kɛba, eyɛ shwie yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ ewie akɛ. Ni eto lɛ hu kɛ mabi sane kuku lɛ, kɛ mɔ ko ni akɛ lɛ jɛ he ko ni ebɛ ebatsu nii yɛ biɛ aloo enyiɛ nitsumɔ nɔ, ni eba kɛ esɛi ni kɛ ebato shi nɔ, ekɛ esɛi bama shi ni eba nitsumɔ, belɛ ekɛ esɛi ba akɛ ni miba, he ni mibashɛ nɛɛ miye lumɔ, mito maŋ. Very good question. Namɔ ji Ganyo? Namɔ ji Ganyo? Ganyo ji gbɔ. Because Gamɛi jeee amɛshikpɔŋ nɛ. Amɛbanina mɛi komɛi yɛ biɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsɛɔ ehe Ganyo lɛ, gbɔ ji lɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Etamɔ gbɔ ni tee Saudi, ni atsɛ lɛ Alhaji. Eleee akɛ Arabia ni tsɛɔ lɛ Alhaji lɛ, gbɔ, gbɔ, gbɔ. Kɛ eba lɛ hu ebawo ehe Alhaji, gbɔ. But wɔ mɛi ni wɔtsɛɔ wɔhe Gamɛi fɛɛ, gbɔi ji wɔ. Because mɛi komɛi yɛ biɛ dani wɔba. Ni at the time ni aba biɛ, aheɔ shikpɔŋ, akeɔ shikpɔŋ, akɛ ta naa shikpɔŋ. Ni be ni aba, Otsɛ Kojo lɛ, mitsɔɔ, he was a tower. Ni no mli Akwamu sɛɛ, kɛ okwɛ Privy Council, kɛ okwɛ Privy Council, 1927, thereabout, aŋma history, aha judgment, ni aha history about Jamestown. Akɛ Sempe Akuŋmaaji, amɛ take refuge yɛ Otsɛ Kojo shishi. Because Akwamumɛi bamɔmɔ amɛŋamɛi kɛ amɛbii for slavery. Ni lɛ ji mɔ ni fight eha amɛ. No amɛkɛ amɛhe ha lɛ ni e-protect amɛ. This is where they form the Trinity. Ni wɔ shikpɔŋ biɛ ni aba akɛ ta bakɔ. Ashantemɛi hu ba. Kwawumɛi, mɛni, Kwawumɛi te atsɛɔ amɛ po tɛŋŋ? Akyemmɛi lɛ hu ba. Mɔ fɛɛ mɔ e-play a role. Otsɛ Kojo, Asɛrɛbii ni ji Dutch bii, amɛ play amɛ role. Kɛ Korle We, kɛ Gbese bii, amɛ play amɛ role. Ŋleshi hu play a role. Ni Ŋleshi lɛ, e-acquire a lot of lands. No hewɔ, amɛ fɛɛ diɛŋtsɛ, amɛhe lɛ amɛwo mli akɛ amɛnuŋtsɔ. Ni lɛ protect amɛ. Eji bɛ Sempe kɛ Akuŋmaaji lɛ, amɛhe Ŋleshi Alata wo mli akɛ lɛ ji amɛnuŋtsɔ. Lɛ ji amɛnuŋtsɔ, no amɛ, ni amɛfee Trinity Stool lɛ, ni amɛkɛ lɛ ta nɔ. Kɛ okwɛ 1916 kɛ 1924 full court, aha judgment yɛ jɛmɛ akɛ Ŋleshi Alata ji Jamestown maŋtsɛ. Ŋleshi Alata lɛ ji Jamestown maŋtsɛ. Ni lucky enough for Jamestown nɛɛ, Jamestown nɛɛ, e-history fɛɛ ejɛ court. Ejaakɛ kɛ emɔ enɛ mli akɛ lɛ baaye sane. Kɛ emɔ enɛ mli akɛ lɛ baaye sane, ni abaaya court. No court ji he ni abaana verdict yɛ. Ekɛɛ etsɔɔ akɛ mɛnɛ ji mɛnɛ, mɛnɛ ji mɛnɛ, mɛnɛ ji mɛnɛ. No Ŋleshi e history fɛɛ ni eyɔɔ jeee oral, shi judgment. Bɔ ni Ŋleshi etoo mli yɔɔ nɛ. Hɛɛ, ni tamɔ bɔ ni ewie akɛ mulatto bii kɛ nibii ni akɛ amɛ bafutu naa shishi. Yes. Ŋleshi bii lɛ, amɛyɛ foresight. Kɛ gbɔ ji bo diɛŋtsɛ ni akwɛ, ni ana akɛ oyɛ potential school lɛ, asumɔɔ ni agbala bo kɛba, ekɛha bo yoo lɛ kɛ okɛ lɛ fɔ. Ekɛ a-block, ekɛ abɔi onibii exploit mɔ. No mɛi pii ba mli ni amɛjɛjɛ he ni aha amɛ gbɛnaa, ni atoto amɛ hu gbɛnaa, gbɛhe. Ni agbɛnɛ masumɔ maba jaase sane ni ewie lɛ hu mli. Kɛ esa ni e-set one example ko. Nɔ ni ewie kɛ jaase bawo Kojo Ababio. Ni etee nɛɛ, naagba sɔŋŋ ba, ni awoko eko. Kɛji makai lɛ jogbaŋŋ, eha mile pɔtɛɛ akɛ Kojo Ababio efeee nibii jogbaŋŋ, akɛ kulɛ esa ni ewo jaase, eha awo jaase, shi ehaaa ni awo ni jaase abagbe enaa. No hewɔ that shows akɛ lɛ Kojo Ababio diɛŋtsɛ efee mistakes komɛi. Ni ewiemɔ hu tsɔɔ akɛ ni Kojo Ababio tee nɛɛ, mistakes bii eba ni esa ni ajaje. Shi ani nɔ ni Kojo Ababio efee lɛ esaaa ni ajaje? Ejaakɛ kɛji nɔ ni Kojo Ababio tee ni efee nakai mistakes lɛ, ni lɛ ekɛɛ esa ni ajaje lɛ, ani nɔ ni Kojo Ababio hu efee lɛ, lɛ esaaa ni ajaje? Shi nɔ ni eshi ni afee ni ehiii lɛ, no pɛ ji nɔ ni esa ni ajaje. That is my big question for him. Akɛ nɔ ni miikɛɔ ji, a-set commission of inquiry. Ŋleshi lɛ, atsɛ lumɔ fɛɛ lumɔ ni yɔɔ jɛmɛ kɛ eweku nukpa fɛɛ eweku nukpa ni yɔɔ jɛmɛ, koni aba. Ani ole mɛnɛ lo? Ani nyɛwo lɛ lo? Koni a-find out. Koni a-set record. Because without that, dentist eba set nɔ ko ni ekɛ gbɔi ebabɔ lɛ ehe, ni asumɔɔ ni a-maintain nakai nii lɛ nɔŋŋ. Jeee will ni abaawo mɔ ko executor ni eba ni ebakwɛ properties anɔ. Shi enɛ maŋtsɛyeli, ayɛ mɛi ni amɛnɔ ni. Bannerman Williams lɛ, gbɔ ni. Kɔmɔ kɛ otee CFAO, afee development yɛ jɛmɛ. Kɛ oba CVO, afee development yɛ jɛmɛ. Kɛji ekɛɛ is the chairman of the stool council lɛ, mɛni efee yɛ he? Because jeee enɔ ni. He doesn't come from the family. Ona ni mijɛ shishi, mitsɔɔ bo en root to the stool or to the founder. Can any of them baanyɛ ebata shi? Mɔ ni baanyɛ etsɔɔ e-lineage tamɔ bɔ ni mitsɔɔ ji Bishop Aflansaki, because he's my cousin. I'm related with him by blood. Bannerman Williams nɛɛ ni otsɔɔ, Nii Ansroi, mɔ ni atsɛɔ lɛ Nii Ansroi, ni akɛɛ stool council chairman nɛɛ ni, bɛ Nii Akwei Bonsu ji nakai stool council lɛ secretary. Yes. Okay. Akwei Bonsu lɛ gbɔ ni to the stool. Bannerman Williams lɛ gbɔ ni to the stool. Mɛni feɔ amɛgbɔi? Yes, because amɛbɛ blood lineage to the stool. Ni kɛ abaawo bo maŋtsɛ, akwɛɔ o-lineage to the stool, or akɛma bo. Ni ekolɛ eshɛ be ni nakai period lɛ abɛ candidate. Ni ekolɛ abaakɛɛ oo, wɔma wɔ Wase nɛɛ, oo, wɔma Oshimashi nɛɛ. Amɛ eko pii yɛ Ŋleshi. Nɔ kɛ egbɔ ya kɛ fioo akɛ kpɛɔ maŋ ni otsɔ nyɛ paa enamɔ ji Ganyo shi. Wɔ mɛi fɛɛ ni yɔɔ biɛ gbɔi. Wɔkɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛkpɛ maŋ, Ŋleshi Alata ekome lɛ ni ŋmɛnɛ okɔ mɛnɛ hiɛ ni okɔ mɛnɛ gbɔ ni, Banaban Williams gbɔ ni, Nii Akwei Bonso gbɔ ni. Yes, nɔ ni yɔɔ mli ji, ayɛ three positions. Ni nomɛi akɛshwɛɛɛ mɔ ko he. Only the founders handle it. Nomination, selection, election, and install. Nomɛi gbɔ efee. Nɔ tsɛmɛi feɔ. Ni nɔ, nakai nɔ tsɛmɛi, amɛkwɛɔ property lɛ nɔ. Because kɛji efite lɛ, ebuuu amɛteŋ. Ni kɛ minu shishi lɛ, be mli ni okwɛ Ŋleshi too lɛ, akɛni otaoɔ ni ana akɛ Wetsɛ Kojo yɛ shidaamɔ jogbaŋŋ, ni maŋ ni eto lɛ maŋ ni damɔ shi jogbaŋŋ, okɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ gbɔi. Shi ni eba lɛ yɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ bianɛ ni mɛi yɛ maŋ mli, Ŋleshi Alata mli, ni ekolɛ amɛ hu amɛhiɛ gbɛnaa ko maŋ mli lɛ, ni ekolɛ eyaaa lɛ bɔ ni bo osusuɔ akɛ esa ni eya, baa agbɛnɛ lɛ oje mɛi kɛha akɛ amɛgbɔi ni. Yes, nɔ ni mitsɔɔ ji, mɔ ko ba dani mɔ ko ba. No ayɛ shiatsɛ. Mɛi fɛɛ ni ji Gamɛi gbɔi ni, shi mɔ ko ba dani mɔ ko ba. Wetsɛ Kojo ba dani mɛi komɛi ba. That is what I'm saying. Kɛji nɔ fɛɛ nɔ miiya lɛ faŋŋ, eha mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ le enii nɛɛ, obaana akɛ letters komɛi tsɔɔ bo akɛ beni Kojo Ayibi gbo lɛ, wɔ decide akɛ wɔbaafee ekome. Wɔtsɛ kpee, obaana akɛ kɛ okwɛ picture nɛɛ, Bannerman Williams lɛ eyɛ jɛmɛ. Mɛi ni lɛ tabi lɛ nɛɛ ŋmɔ, miita, Ajili Branson masɛi. Okay. Ona, wɔtsɛ ni wɔbaafee ekome. Shi amɛ create structure ko ni nakai structure amɛmiitao ni ema shi akɛ kɛji stool council lɛ shako bo eko shia, but you can't operate. Ni te feɔ tɛŋŋ bo otsiɔ nɔtsɛ naa? Kɛji miyɛ selfish ni misumɔɔ, miyɛ jɛi tsɛ, be ni a week before ni ebaagbo, etsu ni atsɛ mi. Otsɔɔ Nii Kojo Ababio ni etee hiimeji abɔ mli, Ŋleshi Alata maŋtsɛ. Yes, etsu ni atsɛ mi, etsu ni atsɛ Sampa, etsu ni atsɛ Appiah, kɛ mɛnɛ, Ashaku Brosquet, etsu ni atsɛ mɛi fɛɛ, mikɛɛ miiya. Mɛni hewɔ miyaa? Miyaa because kɛjɛ shishijee lɛ, miwie akɛ ejɛ weku ni yeɔ maŋtsɛ mli. Ni wɔtee court yɛ he. Ni ekpa fai. Ni wɔba ni wɔbafee ekome. Ni aba ekome lɛ feemɔ, ni ebɔi tricks feemɔ. Ekɛɛ mi pɛ etaoɔ esha. Ni mikɛɛ jeee mi pɛ ebaanyɛ esha. Ejaakɛ wɔkɛ mɛi, wɔkɛ lɛ tee court lɛ. Nɔ ni court lɛ kɛɛ afee lɛ, esa ni aye nakai mla nɔ. Asha nakai mɛi fɛɛ, no miisumɔ ni asha nakai mɛi first before me. Okɛji nakai mikɛɛ ewo mi. No ha ni eko ashako mi. Shi mikɛɛ nibii fɛɛ tee. Shi miyɛ toikodromɔ sane. Ni mɛni ji onaagba krɛdɛɛ? Minaagba ji ekomefeemɔ aba Ŋleshi. A set right people at their right positions. A set right people at their right positions. Ni kɛji wɔnyɛ wɔfee nakai pɛ, ekɛ toiŋjɔlɛ baaba. No pɛ ji nɔ ni baaha Ŋleshi ajɔ. Minaagba pɛ ni yɔɔ yɛ Ŋleshi nɛ. Kɛji yinɔ nɛɛ ni wɔnyɛɛɛ wɔsaa, yinɔ ko bɛ ni baanyɛ asaa. Because mɛi ni baa fɛɛ mɔ ko mɔ ko ewieee anɔkwale. Jeee mi ji jalɔ. Jeee, I can't, minyɛŋ matsɛ he jalɔ. Mi diɛŋtsɛ faji ni yɔɔ he efa. Mitɔmɔ efa. Shi mibɛŋkɛ mibɔlɔ. Ni wɔ, esa ni mikɛ faikpamɔ kɛ nibii kpakpai ni eko ebaagbe mihe shaa ekomɛi, no ji sane ni mikɛɛ anina mibɔlɔ. Bɔ ni mishwe ji afee nii ni ja. Bɔ ni afee kɛ bɔ ni akɛɔ wɔ ni nakai, kɛ mitee miyale amaniɛ, miyale amaniɛ ni mabɔ. Minaagba ji enɛ. Mitaooo, jeee shika, mitaooo nɔ ko, mitaooo positions haŋtsii ko. Shi afee the right thing. Wɔkwɛ ni afee the right thing. Mɛi ni ale akɛ e-position nɛɛ, ekaya beyond a limit. Tamɔ Akwei Bonsu nɛkɛ, eya beyond a limit. Bannerman Williams, eya beyond a limit. Ni esa ni atsa amɛsɛɛ. Amɛnaagba ji, namɔ ji mi, namɔ ji mi classmate. Namɔ ji bo akɛ? Namɔ ji mi akɛ, mi educational background. Namɔ ji mi classmate, mɛɛ university mitee. Mile akɛ, ɛhɛɛ. Shi jeee no ji sane lɛ, ayɛ street knowledge. Ni no is common. But people find it difficult to have it. It's common. The only thing ni ji street knowledge ji knowing what is right and wrong and pursue the right course. But kɛji oyɛ university, professor ji bo, ni onyɛɛɛ o-define what is right and wrong, ni ofee nibii ni ehiii, what is the benefit of your education? Miyɛ no mli nɔ, ogbɛnaa akɛ Adanse Maŋtsɛ, blɔfo baakɛɛ akɛ question mark ko pɛtɛɔ he ko. Akɛ dabi, olumɔyeli lɛ akɛ eyeko emuu, akɛ bo Nii Saki Akumia ni ji ekpaa yɔseɔ bo akɛ, ni otsi ta po mla mli akɛ ashako bo kɛwoko maŋtsɛwui lɛ hewɔ, bɛ jeee Adanse Maŋtsɛ ji bo. Mi ji Adanse Maŋtsɛ. Mɔ ko bɛ ni jeee lɛ ji Adanse Maŋtsɛ. Mi ji Adanse Maŋtsɛ. He ni ajɛɔ ni awoɔ Adanse Maŋtsɛ, jɛi awo mi yɛ. Ni weku mli ni awoɔ yɛ, no mli mijɛ. Adanse Maŋtsɛ, only three lines pɛ yɔɔ. Onyɛŋ ojɛ any other angle ni oba mli. Mɛni ji nɛkɛ lines nɛɛ? Ŋmɛnɛ at least, maŋbii fɛɛ miikwɛ bo. Gbalamɔ mli nɔ ni yeɔ ohe odase akɛ bo ji Adanse Maŋtsɛ krɔŋŋ ni naa. Kɛ toibolɔi bo toi ni abaana akɛ baagbo he guɔ kɛkɛ. Oh. Aloo anyɛmɔ, anyɛɔ nɔ tamɔ ka ko kɛmiiwo nu mli ni tsɛbelɛ bo krɛdɛɛ ji mɔ ni oyeɔ olumɔ. Kɛji klɛŋklɛŋ ni obaakwɛ, mikɛ Kojo Ababio tee court. Ani kɛji mibɛ capacity akɛ Adanse Maŋtsɛ, manyɛ mikɛ lɛ aya court. Minyɛŋ mikɛ lɛ aya court kɛji jeee Adanse Maŋtsɛ ji mi. E-challenge yɛ jɛmɛ ni mi-prove beyond reasonable doubt. Ni Naa Yewurɔmɔ jie naa sɛɛ, ni etsɔ esɛɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, kwɛmɔ nɔ ni gbekɛ kɛ bo wieɔ. Kɛ okwɛɛɛ ni ahi lɛ, obaafo ni krado ko ni akɛbaatsumɔ, enyɛŋ etsumɔ. Ekɛɛ akɛ okɛ samflɛ aba, awoko bo maŋtsɛ, obabu akɔntaa. Ni wɔ ekwɛ nɔ ni akɛ lɛ wieɔ, no nɔ edamɔ. Ni anina Joe Blankson, ni eba lɛ akɛ a-settle sane lɛ out of court. Agbɛnɛ. Nyɛ letter yɛ biɛ nɛɛ. Yes, mikɛtsɔɔ bo hu ona akɛ a-settle out of court. Hewɔ letter ni ona wɔtsɛ kɛha wɔ ni yeɔ ewiemɔ he odase. Kɛ okwɛ ŋwɛi Ga Traditional Council, Greater Accra Region, RE Jamestown Stool Affairs. Ni mɔ ni ŋma ji Mrs Beniso Bimpong, lɛ ji Assistant Regional Registrar, ni etsɔɔ naa akɛ, in the interest of unity of purpose and to forge peaceful understanding between parties for harmonious settlement of issues, the panel on tribunal has acceded to the request by Nii Kojo Ababio the fifth to attempt to resolve all matters between himself and the other parties with the assistance of the following named eminent individuals. Naa ŋmaŋmaimɛi fɛɛ agbɛi kɛ nibii ni ebi ni afee ni mitsɔɔ mli akɛ kɛ, kɛtsɔ lɛ enibimɔ mli lɛ, ajie sane lɛ yɛ Kojomɔ sɛɛ hiɛ yɛ bɛ Ga Traditional Council lɛ ni ayamu nɔ fɛɛ nɔ naa yɛ shia. Beni abaajie mi lɛ, eha letters, eyakɛɛ police commander ni ji Agblɛ akɛ Adansebii amɛyeee maŋtsɛ. E-spread fɛɛ. Shi later ni akɛ woji tsɔɔ Agblɛ, ni Agblɛ kɛɛ what? Such a person, why? Esa ni elaka lɛ. No ebaa prosecute lɛ to court. Mile mɛi ni intervene hewɔ ni a-prosecute lɛ. Ni e-invite lɛ, that was on the 2nd, Friday, 1998, 10 o'clock. I have a letter for that. Ni e-invite ni ekɛɛ lɛ akɛ nɔ ni ayaafee, kɛji atee ni sane ko ba yɛ jɛmɛ, ebaa hold lɛ responsible. Shi ekɛɛ lɛ, no hewɔ amɛba shia, ni abajie mi afee kusum, pictures kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ he ni mitsɔɔ akɛ ajie mi akɛ Adanse maŋtsɛ. Shi akɛni miba ni lɛ esha mi lɛ, that is my problem. Because mi-challenge lɛ as Ŋleshi maŋtsɛ. Ejɛɛɛ shia ni ayeɔ maŋtsɛ. But te efeɔ tɛŋŋ ni mi, ni mikɛɛ mɔ ejɛɛɛ shia ni ayeɔ maŋtsɛ, ni miya koni esha mi ni e-gazette mi? I can't do it. Ekɛɛ, eha ni conscience a-guide mi jogbaŋŋ. Ni bɛ mɔ ko baajwɛŋ akɛ ekolɛ bo nɔ ha ni Ŋleshi ajɔ yɛ nane ni ofa akɛ oyɔse Nii Alata akɛ Ŋleshi maŋtsɛ, akɛ kɛ eyɔɔ momo ni anu ehe akɛ Ŋleshi Alata maŋtsɛ ni abaawo bo lumɔ ni ehe bo ewo mli, bɛ aya nɔ. Efee akɛ miitao ni okwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Akɛ ejɛɛɛ shia ni ayeɔ maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Ejɛɛɛ nakai weku lɛ mli. Ni esa ni anyɛ ni a-set record lɛ straight. No akɛ lɛ tee mla kojomɔhe ni lɛ ekɛɛ akɛ esumɔɔ ni aba settle sane lɛ yɛ shia. Ajie yɛ court. Ŋkpɛlɛ, no hewɔ mɛni ji he ni mifeɔ difficult yɛ? Ŋkpɛlɛ akɛ aba ni abafee, abagbe tsi ni afee nɔ fɛɛ nɔ. Shi ebɔi e-own tricks lɛ feemɔ. For the records, quickly, ni wɔya wɔhiɛ, mɛni yɔɔ he odase akɛ ejɛɛɛ lumɔ we? Kɛ okwɛ, ejɛɛɛ lumɔ we because weku mli ni ejɛ, ejɛ Kofi mli yɛ Sempe, ni ejɛ Owu mli yɛ Atukpai. Aloo, Atukpai, aloo Gbese. Te efeɔ tɛŋŋ Gbese kɛ Sempe fɔmɔbi bashɔ aloo ebadamɔ shi nɛkɛ yɛ Ŋleshi, ni awoɔ lɛ aahu awoɔ lɛ maŋtsɛ Ŋleshi? Politics. Politicians lɛ, because a announce yɛ radio nɔ akɛ awo lɛ maŋtsɛ. No mɛi kɛɛ akɛ lɛ eye sane aahu dani miiba. Mɛi ni wo fɛɛ akɛ mɛi ni take part yɛ nakai nii akɛ mɛi fɛɛ eye sane. Kɛ otee Ga Traditional Council yɛ judgment, Nii Sampa Kojo versus Anto Nyame concerning dentist. Shi enyiɛ ayeɔ lumɔ yɛ Ŋleshi? Enyɔ. Mɛni ji gbɛi ofainɛ? Adanse kɛ Ajumanku the Rampon. Ejɛɛɛ enyɔ nɛɛ fɛɛ mli? Ejɛɛɛ mli. Ejɛ Ajumanku, shi ejɛɛɛ shi, gbɔmɛi la ni yeɔ maŋtsɛ, ejɛɛɛ mli. Okay. Ona, shi is a very crafty person. Eyɛ influence. No obaana akɛ, kɛjɛ Acheampong be kuku ni eye, ni egbo, ni Rawlings ba, obaana akɛ Achimota bi take mantle lɛ, ni he was Achimota student. No, ena line lɛ. Ayɛ eko ni akɛtee court, ni court lɛ diɛŋtsɛ kɛɛ akɛ, e-use police lɛ as conduit pipe for to battle his chieftaincy. Judgment eyɛ 1987. Ona, no, wɔwie facts, wɔwie nɔ ni ka shi ni ekɛ toiŋjɔlɛ baaba. Miikpa bo fai, mi anɔkwale kɛkɛ miwieɔ. Bo hu bɔɔ mɔdɛŋ ni wɔna toiŋjɔlɛ. Because kɛ Ga wɔ pɛ, Ghana baawɔ. Agbɛnɛ, mikɛ lɛ wɔtee court yɛ Jamestown Stool Properties ahe. Akɛ ayɛ three main quarters, Adanse, Ajumako, Too, ni ji mɛi ni nominate-ɔ ni amɛ elect-ɔ, amɛnɔ amɛkuɔ properties anɔ. Wɔtee court aha judgment against lɛ kɛ nakai ewebii lɛ fɛɛ. They can't come out to defend themselves. Ni aha judgment against amɛ. No hewɔ mileee he ni amɛdamɔ ni amɛwieɔ. Akwei Bonso lɛ, ekɛɛ ama Adanse ni Adanse awo jaase. Shi lɛ nɔŋŋ elɔgɔ ehe ni ewo jaase. Ni council lɛ ni eyɔɔ nɔ. Ni eyɔɔ nɔ. Ekɛ lɛ Akwei Bonso, Bannerman Williams, kɛ Nii English Ade. Anina Nyantɛ, ni ekɛɛ amɛ amɛbanina amɛ kɛ daa aba akɛ amɛha amɛ jaase. Eha Adanse, eha amɛ jaase, misama amɛ. Kɛtee Nyantɛ, misama lɛ. Case lɛ yɛ jɛmɛ. Mɛɛ be nɛ? Oh, that was 2 years ago. Later 2000 nɛɛ mli. Ona, no, sane lɛ efee, amɛ decide akɛ amɛaafee kɔtɔbla ni amɛye. Then lawyer ŋma amɛ. No still, case lɛ ka jɛmɛ still. Oweku lɛ mli nɔŋŋ ajɛ ni mina lɛta ko ni etsɔɔ weku yabɔ yɛ Adanse lɛ. Ni amɛye he odase akɛ ale bo. Kɛ ale bo diɛŋtsɛ gbɛnaa ni otsɔɔ kɛ atsi kɛtee atsi kɛba, jeee bo ni. Bo otsɔ he gbɛi akɛ shi Adanse maŋtsɛ. Ni kɛji wekumɛi yɛ Adanse lɛ nɔŋŋ, amɛgba mli kpoo ni a-sign shishi, mɛnɛ onukpa sign, mɛnɛ onukpa sign, mɛnɛ onukpa sign. Baajie bo eha, amɛkɛɛ akɛ dabi, jeee bo ni. Ni amrɔ nɛɛ wolo lɛ ni onaa ji wolo ni yeɔ nɔ ni miwieɔ he odase kɛha misanebimɔ ni mitsɔɔ akɛ weku lɛ komɛi yɛ Adanse lɛ ŋma release ko ni mitsɔɔ mli akɛ bɛ Nii Saki Akumia amɛyɔse lɛ akɛ shi Adanse maŋtsɛ ni ŋmaa bɛ lɛ jogbaŋŋ hewɔ ekolɛ onaŋ shi ekɛɛ, the above mentioned families wish to inform the general public that the Adanse quarter from time immemorial has never had a chief and there is nobody with the name Nii Saki Akumia the sixth. Ekɛɛ mɛni, from time immemorial has never had a chief and there is nobody with the name Nii Saki Akumia the sixth. Ni mɔ ni sign yɛ mami gbɛfaŋ, amɛ mami lɛ ekome ji mɔ ni nine yɔɔ shishi, a sign on her behalf, ni ji Mrs Florence Naa Tsawa Okai Nii Saki, ni akɛɛ lɛ ji the only surviving granddaughter of Chair Adjiri. Ni akɛɛ a sign ni 20th day of February 2018, Emmanuel Kwaku Pom Saki, e represent Saki weku lɛ, Benjamin Saki Solomon, e represent Solomon weku lɛ, kɛ Madam Diana Naaja Mensah ni e represent Odamite weku lɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, minyɛmi, tamɔ sane ni obiɔ nɛɛ, ofitiri shi. Ni nyɛ journalist lɛ, nakai nyɛyɔɔ. Ni nyɛkɛ gbɛ shi ni nyɛna. No, wɔbei ni yɔɔ Adanse lɛ, jeee ŋmɛnɛ bei ni. Kɛjɛ 1916. Ni minyɛŋ makɛɛ bo fɛɛ, minyɛŋ makɛɛ bo fɛɛ because kɛ efee tamɔ miwo mihiɛ mama nɔ. Ni mɛi ni bawie lɛ, amɛteŋ mɛi komɛi, mi reply amɛ, mikɛɛ bo, ojɛ Adanse. Kɛ ojɛ Adanse, mɛɛ weku mli ojɛ? Mijɛ Nii Osam of Adanse. Mi aunt lɛ, ejɛ Nii Osam of Adanse. Mi aunt lɛ, mɛi ni eshwɛ fɛɛ, amɛjɛ mli. Shi mi aunt lɛ, eyɛ personal nii nɛɛ, hatred ko, jeee mi, mi grandfather, epapa kɛ mi grandfather. Mi aunt lɛ, epapa kɛ mi grandfather. No mikɛɛ akɛ, misumɔɔɔ mawie nibii pii. Shi I need them one on one. Mɛi ni wieɔ fɛɛ, I mean, okɛ osumɔ one on one, ni wɔtsɛ amɛ, amɛbaajo foi. Amɛbaajo foi ni anɔkwale fɛɛ baaka shi trodoo because of just small property. Ni ole akɛ jeee onɔ, ni o-claim akɛ bo onɔ ni. Ni atee court. And there was a judgment which my grandfather succeeded in the judgment. So that hatred lɛ, eyɛ jɛmɛ. Ni bɛ kɛ ana wolo ko po nakai ni efee tamɔ ejie bo eha bo diɛŋtsɛ omli bii jie bo eha, bɛ oyɔse akɛ bɛ nɔ ko hɔ shishi. Hewɔ ni eba lɛ nɛkɛ. Ni nɔ ni amɛfeɔ, mɛi ni to mi lɛ, lɛ miyantɛ, be ni eshɛ, bɛ mikɛɛ bo akɛ mɛi etɛ ji mɛi ni yeɔ Nii Saki Akumia. Be ni eshɛ biɛ, eya amɛjɛ, first ni amɛbaawo lɛ, esa ni awo yɛ Saki. Mijɛ Saki mli. Osɔfo Saki lɛ ejɛ Kwakupɔŋ mli. Miyantɛ ejɛ Ajili mli. Ni wɔ, ni abaawo lɛ, abaawo Saki. Shi no mli mibɛ maŋ nɛɛ mli. Miyɛ Nigeria. No miwekumɛi fee wolo. Ni mitsɔɔ akɛ amɛbɛ mɔ ko bianɛ, no eya hiɛ. No akɛtee Kwakupɔŋ Saajɛ ni ayawo. Awo lɛ sɛɛ mli dani mijɛ miba. No ni etsɛ mi ni ebɔ mi ni ekɛ wolo kɛ nibii fɛɛ ni amɛsan tsɔɔ mi. Ni mikɛɛ oo, we are one family. No I'll do my best ni wɔwa ni adanse lɛ aya nɔ. No mikɛ lɛ yahu kɛyashi be ni Nyɔŋmɔ batsɛ lɛ. No eba lɛ akɛ aya Ajili mli, ejaakɛ awo yɛ Kwakupɔŋ, Saki Kwakupɔŋ Ajili, no aya Ajili mli. Ajili mli lɛ, anaaa candidate. Ni lɛ miyantɛ bakɛɛ mi akɛ mikɛ wɔfaase lɛ kome awie, ejaakɛ minaanyo ni, nyɛmi naanyo. Koni occupy, ewie akɛ mi hu mijɛ family lɛ mli, kɛ ehiɛ, miyantɛ kɛ ebi aba. Koni awo ebi lɛ. No ni minyɛɛɛ makɛɛ lɛ akɛ kɛ ebi aba. Shi akɛɛ lɛ akɛ gbɔmɔ kɛ lɛ wie aahu lɛ, ekpɛlɛɛɛ. No ni amɛkɛɛ onukpai akɛ amɛya hiɛ koni amɛya the next house. The next house lɛ ji esa ni aba Saki jɛ. Ni aba jɛmɛ. Obaaya bɔle eko aba, because ni ashɛ nyɛnɔ, onɔ mli lɛ, no mli lɛ akɛɛ mɔ ko bɛ. Yes. Okay. No, aku esɛɛ ni aba ekoŋŋ, ni abawo mi. Mɛɛ afi mli nɛ? 1998. 1998. Ntsɔ akɛ jeee ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ nɛɛ nɔ ni awo bo. Shi kɛ 1998 lɛ, ni wɔyɛ 2022 lɛ, bɛ afii 20 kɛ sɛɛ. Yes. Ona, no hewɔ, mileee he ni, lɛ, ona, Akwei Bonsu lɛ, it is the game. Akɛ amɛ create division yɛ Adanse. Ni amɛta jɛmɛ. Ejaakɛ kɛ esa ni Adanse a produce candidate, esa ni Adanse kɛ jaase aba. Nii Saki can act as jaase. Because afee eko yɛ Ajakwa 1959. Be ni abaawo Ajakwa, Nii Saki Akumia lɛ act as jaase. Because yɛ kɛ okwɛ native ordinance lɛ mli, eyɛ mli akɛ A or his representative, B or his representative. Bɔ kɛ abaana, ana mɔ prove stubborn nɛɛ, ni abaana mɔ ko from the same house ni a perform nɔ ni sa ni afee lɛ, enyɛŋ ni etsi mɔ ko naa. So that is how it is. Oblanɛ bɛ bo ji acting jaasetsɛ? Miji acting jaasetsɛ, at the same time, miji Nii Saki Akumia. Okay. Ni amɛkɛɛ awo jaase, yes, I'm prepared akɛ awo jaase. But amɛkawo wɔ najiaŋ tɛŋŋ. Ejaakɛ jaase lɛ esa ni awo yɛ Nii Okpe kɛ Ashamanfro, ni bianɛ eshɛ Ashamanfro nɔ. No jeee amɛ amɛbaawo, wɔ wɔbaawo. Ni mɔ ni amɛtaoɔ ni awo lɛ, awo yɛ wɔnɔ mli. Ni jeee wɔ wɔbaawo, shi jeee wɔ esa ni wɔye. Mile akɛ bɔ ni mitsɔɔ onu mishishi. Wɔ Adanse lɛ, we are the heads of Adanse. No wɔ wɔbaawo wɔjaase. Shi jeee wɔ wɔbaaye wɔjaase lɛ. Shi wɔbaawo yɛ Adanse lɛ nɔ mli. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo akɛ mɛi pii to maŋ. Okay. Ni amɛyaa, ni amɛkɔɔ, amɛtsiɔ ni awo mɔ ko, amɛtsiɔ ni awo mɔ ko. Kaakpɛlɛ, mɛnɛ ashako lɛ. These are the things ni Akwei Bonsu lɛ kɛ Bannerman Williams feɔ. Lɛ Nii Akwei Bonsu lɛ, ele akɛ mi ji Adanse maŋtsɛ. Ni kɛji abaafee nɔ ko yɛ Adanse lɛ, eyɛ hegbɛ ni etsiɔ ekpɛtɛɔ mi. Nɔ ni ji enyɔ, ele akɛ daa afi lɛ, mitaa shi, ni lɛ diɛŋtsɛ po be komɛi ebataa midɛŋ. He fɛɛ mikɛ pictures komɛi baa send nyɛ, koni nyɛkwɛ akɛ ani jeee mikɛ Akwei Bonso taa midɛŋ lo, ni te ele mi eha tɛŋŋ dani ebataa midɛŋ lɛ, ni te ena mishitamɔ tɛŋŋ, mita shi as ordinary person, aloo mita shi as Adanse Maŋtsɛ dani ebataa midɛŋ lɛ. Ni ni eba wiemɔ ni ewie hu lɛ, kɛ ebaanyɛ ekai lɛ, eha mi ni, ha mi manye, ni ha ni otsui agbɔjɔ. Mikɛɛ oo, mi mitsui eyɛ faŋŋ, ole akɛ abaafee the right thing. Mikaiɔ akɛ nakai gbi lɛ, wiemɔ ni mikɛ lɛ wie nɛ. Bɔ mi mibɛ naagba, miitao ni Ŋleshi ajɔ. Bo Owowetsɛ Kojo. Hewɔ amrɔ nɛɛ, oyɔseɔ lɛ akɛ Ŋleshi Alata Maŋtsɛ. Bo owo lɛ ni bo nɔ oyɔse lɛ akɛ Ŋleshi Alata Maŋtsɛ. Miijalemɔ ko yɛ, koni efee faŋŋ eha kwɛlɔi. Ejaakɛ kɛ abi saji, eyajeɔ kpo akɛ bo owo Wetsɛ Kojo ni amrɔ nɛɛ, efata he ni ana Ŋleshi maŋtsɛmɛi etɛ kɛ nibii. Fɛɛ akɛ Akwei Bonso wie akɛ miiwo lɛ, shi mi nɔŋŋ miba maŋ jara nɔ, ni mikɛɛ daabi. Ekuku foo ni yɔɔ mli kɛkɛ ji, wɔna ha mɔ ko. Ni eba lɛ akɛ esa ni wɔma mɔ ko, ejaakɛ amɛ eko dã. Wɔbaama mɔ ko ni wɔwo lɛ. Mitsu kusum fɛɛ ni esa ni mafee kɛyashi he ko. Shi ashɛko he ko, eyeko emuu, ewo maŋtsɛmɛi yɛ misɛɛ. Ewo manyɛmɛi yɛ misɛɛ. Ni bo diɛŋtsɛ okusum lɛ, agbeko naa. Owele asafoiatsɛmɛi yɛ misɛɛ. Owele shipimɛi yɛ misɛɛ. Ni dani obaagbe, nibii ni afee aha lɛ, dani ebaagbe ekusum lɛ naa, esa ni eya wiejia. Kɛ ejɛ wiejia, ni eya prampram, because sɛi jɛi ejɛ. No, Ŋleshi maŋtsɛ fɛɛ Ŋleshi maŋtsɛ, egbeɔ e-final oath naa yɛ prampram. Ni eyako jɛmɛ. No ni ebɔi enɛɛmɛi feemɔ, shihilɛmɔ ba. Akɛ kɛji mɔ ko ni agbeko ekusum naa, ni agbe naa aha lɛ, wɔ mɛi ni wɔbɔle lɛ, te ekɛ wɔ baafee tɛŋŋ? Be ni eba lɛ akɛ esa ni maba maŋ jara nɔ, ni magbala mihe sɛɛ. Ejaakɛ mikɛbaatee lɛ, then mitsɔ onukpa gbonyo. Nɔ ni ji anɔkwale lɛ esa ni mawie. Ni mikɛɛ lɛ akɛ bianɛ, nɔ ni ji nɛ, shi lɛ maŋtsɛwomɔ ŋɔɔ, maŋtsɛyeli lɛ ŋɔɔ enaa. Bo lɛ hu ekpɛlɛɛɛ akɛ ajie lɛ. No mɛi etsa nɔ ni ebaafee lɛ ni efee. Wɔshinaa, wɔta nɛɛ mli, ayɛ Ŋleshi maŋtsɛ aloo abɛ Ŋleshi Alata maŋtsɛ? Abɛ Ŋleshi maŋtsɛ. Abɛ Ŋleshi maŋtsɛ. I must be honest with you. Kɛ mita sɛɛ flɛŋ lɛ, mina akɛ okɛ Nii Akwei Bonso mɛi kpaa gbee yɛ nibii ni amɛfeɔ ekomɛi ahe. Ni amɛ hu lɛ, bɛ amɛyɔse bo lɛ, yɛ gbɛ ko nɔ hu lɛ, amɛkɛ Nii Amaa Kwafio hu kɛ mɛi ni eshwɛ kã ŋlɛ kome nɔ yɛ acting bɛ traditional council presidency lɛ he. Kɛ bo ota sɛɛ flɛŋ, bɛ bla ni mina gbijii etɛ, oyɛ afã, kɛ agbɛnɛ hu lɛ, Nii Akwei Bonso kɛ council lɛ hu yɛ afã, kɛ he ni traditional council lɛ hu ŋlɛ baa mli yɛ. Ni owieɔ nɔ otsiko traditional council lɛ hu ta akɛ kɛ ekura Ŋleshi Alata. Nɛkɛ nɔ nɛɛ ebɔ attention fioo, akɛ kɛ akura Ŋleshi Alata yɛ gbɛ ko nɔ ni apart from stool council lɛ, traditional council lɛ hu yɛ jɛmɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, acting president nɛɛ, mi-invite lɛ. Shi minine shɛko enɔ. Ni esa ni nibii komɛi kɛ ebaafee, ena document, ena woji a-support lɛ. Ni kɛ mifo nine mitsɛ lɛ, ebooo mi toi. Akwei Bonso lɛ, lɛ hu miha ele akɛ eje gbɛ ni jeee nakai. Shi ekɛɔ mi akɛ lɛ Nii Ansri mouthpiece ji lɛ. No lɛ enyɛɛɛ efee nɔ ko on his own. No be ni mina akɛ mɔ ni jwaa Ŋleshi lɛ ji Nii Answin. Ni mileee nɔ ni hewɔ ni esa ni ma hide, ni mikawie anɔkwale. Nuumo ni ehiɛ fa saŋŋ, ni lɛ ejwaa Ŋleshi Alata. Yes, kɛji onyɛɛɛ o-differentiate what is right and wrong, ni oda, ni otee school, then we have a question mark. Because kɛji Ga onukpai kɛ Ga shikatsɛmɛi kɛ Ga nilelɔi miiwie anɔkwale lɛ, efeee mi akɛ bɔ ni Ga efee lɛ ebaafee nakai. Ejaakɛ kwɛmɔ nɔ ni bianɛ Ga miikwɛ Ŋleshi, ni Ŋleshi a-show colours ko, koni a-follow. Ona, kɛji North lɛ wɔyɔɔ, ni nɛkɛ thing ba nɛɛ, atsɛŋ Commission of Inquiry. Oŋkɔ mi mibi bo. Ni yaa naa nɔ, ebaatsɛ Commission of Inquiry. Ajɛ other regions, aya, ayakpe ni akwɛ bɔ ni abaafee ni amɛ ni wɔnu dã. Amɛ ni nɔ ko aba dã. Abaakɛɛ government lɛ mɔ ni toi ni ebo ji mɔ ni a-gazette lɛ. How possible? How possible? Afee chieftaincy institution nɛɛ, ni akɛ undermine institution nɛɛ. Ejaakɛ kɛji anyɛ afee institution nɛɛ, ni sane eba, esa ni amɛnyɛ amɛkwɛ. Kɛji anyɛɛɛ sane akwɛ, appropriate quarters ni esa ni akɛya ni anyɛ akwɛ, esa ni a-set Commission of Inquiry. Because Kwame Nkrumah efee eko dã. If not so, kulɛ ale akɛ Asɛrɛmɛi yeɔ maŋtsɛ, Jɔshibii yeɔ maŋtsɛ. Shi ni a-set Commission of Inquiry, jɛmɛ akɛna akɛ Jɔshibii yeɔ maŋtsɛ. Bɔ kɛji enɛ miiba, jeee mikɛɛ nii kpakpa ni eho lɛ no sɛɛ anyiɛɔ, ni akɛjajeɔ gbɛ. Amɛ ni anɔ, because asumɔɔ Ga shikpɔji lɛ hewɔ. Asumɔɔ Ga shikpɔji lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nu mli diɛŋtsɛ, ekɛɛ esumɔɔ ebaahe. Bɔ miikpa government lɛ fai ni ekɛ toi aŋmɛ Ŋleshi, ni ekwɛ akɛ mɛni abaafee. Nɔ ko hu bɛ ni abaafee, fɛɛ abaatsɛ Commission of Inquiry. All the truth ni yɔɔ ni ebaka shi. Ni okwɛ akɛ tamɔ Akwei Bonsomɛi, Gbɔnama Williamsmɛi kɛ nii, amɛbaanyɛ amɛba front lo. Okwɛ akɛ amɛbaanyɛ amɛba front lo. Amɛbii baabua amɛ ŋaa. Ni naagbee wiemɔ ni kɔɔ Commission of Inquiry he lɛ, be kɔɔ kane blema woji lɛ, bei pii ona akɛ hintin hintin kɛ niiashinumɔ ni yaba yɛ Ga, bei pii lɛ Commission of Inquiry a-set ni akɛkwɛkwɛ nakai nibii amli. Shi efeɔ mi akɛ in contemporary times nɛɛ, hardly ni obaana akɛ shi government ko set Commission of Inquiry. Ni mi hu nɛkɛ yɛ mi personal view mli lɛ, jeee poetry di kɛ ŋkɔ Ŋleshi Alata nɔ he. Shi Ga kpokpaa nɔ fɛɛ, kɛjɛ shikpɔŋ kɛyagbe ŋwɛi, nibii komɛi ni yaa nɔ yɛ Ga. Kɛji amralo lɛ baabo Gamɛi ayaafo toi ni abaa-set Commission of Inquiry lɛ, efeɔ mi akɛ ebaawa jogbaŋŋ ni ebaaha ni maŋ fɛɛ ana he ni anɔkwale lɛ yɔɔ. Bei pii kɛ akɛɛ government aye abua, nyɛmimɛi komɛi susuɔ akɛ ni mɛni, wɔha ni gbɔi bɛ baye wɔsane kɛ nibii eha wɔ. Shi mi lɛ, mi personal take lɛ, ja kɛ a-set Commission of Inquiry lɛ, no etsɔɔɔ mi akɛ gbɔ bɛ baye osane aha wɔ. After all, wɔyɛ Ghana mli, ni we are equal stakeholders yɛ Ghana maŋ mli. Wɔtsɛ ni ewieɔ lɛ kɛ ŋto kooyibii ahe. Kooyibii lɛ hu lɛ, amɛ hu Ghanabii ji amɛ. O-contribute-ɔ tax kɛ krokomɛi kɛha maŋ nɔyaa. Hewɔ kɛji amɛna naagba ni state lɛ, jeee NPP, jeee NDC, shi state lɛ kɛ ewoɔ mli, ni e-commit-ɔ resources koni naagba ni yɔɔ jɛmɛ anyɛ amɔ naa, mɛni hewɔ ni kɛ naagba lɛ hu yɛ Ga, state lɛ ni Gamɛi hu are equal stakeholders lɛ, state lɛ nyɛɛɛ a-commit resources jogbaŋŋ kɛkwɛ ni naagba lɛ komɛi ni yɔɔ tamɔ bɔ ni Ŋleshi nɔ yaa lɛ, ni anyɛ akwɛ ni amɔ naa. Hewɔ mi personal stand lɛ ji akɛ Commission of Inquiry lɛ bei pii lɛ, ehiɔ jogbaŋŋ ni ebi ni abote mli. Ntsɛ, ofainɛ, nɔ ko ka otsui nɔ ni obaasumɔ ni owie ni kɔɔ Ngleshie Alata sane nɛɛ he ni ekolɛ mibiko bo, aloo ni bo hu bo diɛŋtsɛ otswako hiɛ ma shi obaasumɔ ni maŋ fɛɛ ana ale. Miishi misra mli miha bo nɛkɛ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ oha mi nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ. Efeɔ mi akɛ okwɛ bɔ ni Ngleshie structures lɛ yɔɔ, obaa refer kɛjɛ 1918 Accra Water Works acquisition nɛɛ, abi Nii Kojo Ababio the fourth akɛ, ani namɛi support-ɔ emaŋtsɛyeli lɛ? Answer ni eha yɛ jɛmɛ ji, ekɛɛ the three main quarters, Ajumanku the Rampɔŋ, Adanse kɛ amɛ wɔfaase trom. They are the members. Mi quote nɔ ni wolo lɛ kɛɛ, they are the members to nominate, select, elect and install. Nɛkɛ nii nɛɛ, nɛkɛ mɛi etɛ nɛɛ pɛ yɔɔ. Ni kɛ okwɛ kɛba 1947, be ni akɛ Nii Ahuma Kojo the second tee Ga Traditional Council ni amɛkɛɛ amɛmiikpa lɛ, amɛ call for reconciliation. Ni ji Ahuma Kojo lɛ call for reconciliation. Ni terms ni amɛba ji, akɛ bɔ ni eka shi kɛjɛ blema, ahã eka shi nakai nɔŋŋ, akɛ nakai mɛi etɛ, Ajumanku the Rampɔŋ, Adanse kɛ Tro lɛ, akɛ amɛ awo amɛ proper positions. Proper positions lɛ, amɛ ji mɛi ni amɛkwɛɔ properties lɛ anɔ. Amɛ ji mɛi ni amɛkwɛɔ shika, lands, compensations, everything lɛ amɛyi etɛ, amɛkwɛɔ nɔ because Ngleshie fɛɛ, mɛi etɛ fɛɛ jɛ amɛmli. Kɛji a set record lɛ straight lɛ, nɔ fɛɛ nɔ baaye, ebaaya lɛ pɛpɛɛpɛ. Shi mɛi komɛi klɔ nibii komɛi amɛwo amɛkotoku nɔ over their dead body. Akɛ amɛbaakwɛ ni toiŋjɔlɛ aba ni amɛŋmɛɛ. Nɔ fɛɛ mli nɔ ni ekɛ nɔ ni mawie nɔ ji kɛji Commission of Inquiry lɛ ba, ebaaha nɛkɛ maji nibii nɛɛ fɛɛ ajaje, ni ekɛ toiŋjɔlɛ baaba. Ekomefeemɔ, anɔkwale kɛ jalɛ sane. Kɛji Gamɛi nu amɛshishi akɛ nɔ ni eho lɛ, eho. Wɔgbele new chapter. Akɛ wɔkɛ anɔkwale agbɛnɛ wɔwie anɔkwale, ni wɔye jalɛ sane. Nɔ ni ji nɔ ni ekaakɔ. Ni wɔwa wɔhe kɛ ashishi onyɛmi, ni ona akɛ ashishi lɛ wa lɛ, koni enii ashɛ lɛ nɔ. Jeee bo moŋ. Ni minaagba fɛɛ ni yɔɔ ji Ga lawyers. Ejaakɛ Ga shikpɔji lɛ fɛɛ, Ga lawyers amli wa. They are very great lawyers. Shi amɛshikpɔji lɛ moŋ lɛ, akwɛɔ ni eyaa. Because mɔ bɛ shika. Oh. Kɛ mɔ bɛ shika, awa lɛ. Because mla yɛ court lɛ akɛ kɛji mɔ ko ye sane ha bo lɛ, oyɛ automatic percentage ni the value of the property lɛ, obaana yɛ mli. But wɔkamɛ, kɛ mɔ diɛŋtsɛ ni ebaa file papers lɛ, hani a file papers. No ole akɛ ma charge bo 10% aloo 15%. Koni owa lɛ. Yɛ Gamɛi akwɛmɔ kɛ otee ni yɔɔ nɛɛ, eyɛ mɔbɔ. Ayigbemɛi. Tsuibii, estate developers, akɛ lawyers miifee ekome ni ahe shikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ. Bianɛ ŋmɛnɛ wɔyɔɔ dɔŋŋ, wɔbɛ he ko. Wɔbɛ he ko, he ko ni wɔbaaya. Ni mifaikpamɔ hu ji, Ga lawyers lɛ amɛwa. Amɛniimɛi kɛ amɛwala ni amɛyako school kpɔŋ, ni ŋmɛnɛ Ga jɔ ni amɛkɛtee school. Bɔ kɛ amɛna school sɛɛ, amɛkɛwa. Nɔ ni kɛkɛ ni mawie ji enɛ. Bɛ extend to Ga elite lɛ, be mli ni esa lawyers ahe, esa Ga school nilelɔi ni amɛtee hiɛ saŋŋ yɛ amɛnifeemɔ amli. Bei pii awieɔ akɛ wɔnyɛmimɛi Gamɛi, kɛji atee school lɛ kɛshɛ shɔŋŋ, wɔyɛ ekome ekome ni amɛbaa shia. Shi nilelɔi komɛi ni atee school kɛshɛ shɔŋŋ, Kɛ ona amɛ po, ewa dani obaayɔse akɛ shi mɛnɛ Ganyo ni. Shi bei pii lɛ wɔnyɛmimɛi, bei pii lɛ wɔtsɛɔ hei komɛi agbɛi, shi mitsɛɛɛ gbɛi, shi wɔle amɛ. Ni amɛtsɔmɔ big time politicians kɛ krokomɛi ni fata he, ni amɛyaa amɛmaŋ lolo ni amɛkotoɔ amɛsɛi, ni amɛwieɔ amɛmaŋ wiemɔ kɛ mlijilɛ, ni amɛfaa amɛsɛi kɛ emli jwetri kɛ nibii ahe. Ni eji wɔgbɛkpamɔ, aloo wɔtsɛ gbɛkpamɔ hu akɛ shi Ga maŋbii ni amɛshɛ shɔŋŋ, amɛ hu amɛbaashã amɛhe afɔle nakai kɛtswa maŋ afɔ shi. Hewɔ bɛ wɔmu wɔnifeemɔ naa nɛkɛ, shi no mli lɛ, misusuɔ akɛ enɛ baafee naagbee sanebimɔ, shi naagbee sanebimɔ ji ni blɔfo baakɛɛ, mɛni obaasumɔ ni ona akɛ ebaafee the ideal picture of Ngleshie Alata? Mɛni obaasumɔ ni ona akɛ Ngleshie Alata ji? Ani osumɔɔ ni ayɔse bo tamɔ bɔ ni Akwei Bonsomɛi akɛ amɛyɔse bo akɛ shi bo ji Adanse maŋtsɛ kɛ acting jaasetsɛ, ni kɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ po nɔ amɛkɛɛ amɛyɔse bo lɛ, ni amɛba ni nyɛ fɛɛ nyɛtsu nii, ni kɛ jaasetsɛ abaawo lɛ ni awo, kɛ maŋtsɛ abaawo lɛ ni awo, nakai picture amrɔ nɔ otaoɔ ni ona? Aloo otaoɔ ni amɛ council lɛ adissolve, aloo osumɔɔ ni council lɛ ahi jɛmɛ, shi akwɛ bɔ ni baafee ni abaatsara ni aya hiɛ? Miitao nɛkɛ ideal picture nɛɛ ni wɔmu. Okay, nibii lɛ enyɔ owie lɛ. Esa ni council lɛ ahi jɛmɛ koni a-cooperate ni akɛfee nii, aloo council lɛ ashi jɛmɛ. Nibii enyɔ bii lɛ. The answer ji, wɔmiitao positive result. Kɛji council lɛ baahi jɛmɛ, ni amɛbaafee nɔ ni sa ni amɛfee, ni maŋ aya nɔ. Simple. Mɛi komɛi yɛ ni amɛyɛ jɛmɛ, amɛbaanyɛ amɛhi jɛmɛ. Shi moŋ abaafee wolo. Kɛji otee lɛ, wɔsɛɛ obi ko bɛ, because jeee nyɛgbɛnaa ni. Abaanyɛ afee, ni ohi jɛmɛ. Ni nakai nɔ ko baaa, bɛ esa ni a-dissolve ni a-select the rightful people awo jɛmɛ. Okay. Shi kɛji shishinumɔ baaba, because onyɛŋ oshwie mɔ ko hiɛ shi ni ekwɛ, mɔ ko yɛ ni ewa yɛ gbɛ kpakpa nɔ. Mina, misɛɛnamɔ nɛɛ lo, esaaa. No kɛji ona ole akɛ this is the right way, let us come together koni wɔ follow ni gbekɛbii ni baa amɛna hejɔlɛ, because Ngleshie yɛ shika. Shi eya individuals akotoku mli. No kɛji nyɛyɛ jɛmɛ nakai nɔŋŋ, bɛ nakai shika nyɛmiisumɔ ni eya individuals akotoku mli, aloo nyɛnɛɛ eko. No hewɔ nyɛsumɔɔ ni ehi shi nɛkɛ nɔŋŋ. Kɛ ŋmɛnɛ amɛkɛɛ amɛyɔse bo akɛ Adanse maŋtsɛ kɛ acting jaasetsɛ, okɛ amɛ baatsu nii? Yes, because esa ni awo jaase, because eko bɛ ni esa ni awo. We are prepared akɛ wɔbaawo jaasetsɛ. Amɛba ni wɔfee ekome. Because be ni amɛkɛɔ akɛ awo jaasetsɛ, Akwei Bonso kɛ Bannerman Williams lɛ, amɛtee amɛyawo jaase. Ni mi, Adanse maŋtsɛ, mileee he ko. Hewɔ kɛ amɛba, okɛ amɛ baatsu nii? Why not? Mi need, because afii 2 eshwɛ ni. Wɔ be nɛɛ, ŋmɛnɛ minyɛ yɛ minane nɔ. Shi ekolɛ wɔ be nɛɛ miyɛ tsu mli. Ekolɛ, ebaashɛ he ko ni minaabu po ni magbele diɛŋtsɛ, nɔ ni sa ni mawie lɛ, minyɛɛɛ mawie. No kɛji ŋmɛnɛ be ni manyɛ mawie, ni abaafee the right thing lɛ, why can't? Wɔtsɛ yiwaladɔŋŋ, ewie jogbaŋŋ, ni tsɛmɛi ni wieɔ, mishweɔ amɛ bibioo, ejaakɛ shi nilee lɛ tamɔ bɔ ni ewieɔ, mɔ ko leee wɔ. Hewɔ kɛ nɔ ko kɔ otsui nɔ ni ebi ni owie, ni no baawa kɛkpɛ maŋ, kɛ owie lɛ bɛ wɔya wɔhiɛ nɔ. Yɛ fɛɛ mli lɛ toiŋjɔlɛ pɛ kɛkɛ wɔtaoɔ yɛ Ngleshie Alata, Adanse lɛ, it's a key stakeholder. Ojogbaŋŋ yɛ bɛ Ngleshie Alata mli. Hewɔ kɛji emli onukpa ewie lɛ, efeɔ akɛ ebaanyɔ loo mli, ni mile akɛ tsɛmɛi babaoo miikwɛ, mile akɛ Nii Akwei Bonso ekwɛ. Mile akɛ shi ehewɔ mitsei kɛ Ngleshie Alata bii babaoo miikwɛ, Jamestown Ngleshie Alata nɔyaa kpee bii kɛ mɛi babaoo ehi nakai akɛ nyɛmiikwɛ. Mile akɛ nyɛkɔlɔ nibii komɛi yɛ mli ni nyɛkɛbaawo nyɛhe ŋaa aloo nyɛbaafamɔ naji yɛ he. Wɔ akɛ Ablade TV bii lɛ, wɔyɛ jɛmɛ be fɛɛ be ni wɔkɛ nyɛ baatsa yaa ni nibii komɛi wɔha ni nyɛle be fɛɛ be. Hewɔ kɛji nyɛbaasumɔ Sumɔɔ ni nyɛkɛ wɔ ana shramɔ. Yibɔ lɛ ji 0241431035. 0241431035. Mi mɔ ni okwɛɔ mi amrɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Obodai Ato Prato Nam Tɔgbɔ Ashɔŋ Kwawso nuu. Mikɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba kɛ Joshua Tawia Adom wɔto nifeemɔ nɛɛ gbɛjianɔ kɛba ogbɛ nɔ. Tsɛmɛi fɛɛ ni badamɔ wɔ nii sɛɛ ni wɔkɛ amaniɛbɔɔ aloo wiemɔ nɛɛ baa ogbɛ nɔ lɛ, wɔmiida amɛ shi babaoo. Amɛha ni wɔtsɛ sɛɛ etsi jogbaŋŋ. Be kroko lɛ naa, jara gbi lɛ ko ni bɔɔ mɔdɛŋ ni o subscribe to Ablade TV lɛ on YouTube. Wɔmiishɛ 20,000 subscribers yɛ YouTube pɛ. Facebook lɛ wɔhiɛ following nɛɛ. Bɔ ni sa kɛji eba lɛ adafitswaa yɛ Ga wiemɔ mli nɛkɛ online nɛɛ, abaaa wɔhe nɛkɛ. Wɔbaada no ji akɛ shi wɔnyɛmimɛi ekomɛi ashi. Uncle Anthony Eden yɛ New York, Bronx, kɛ agbɛnɛ Nii Kpakpa yɛ New York, Uncle Junior, Nii Adotey Brown yɛ Bronx, nyɛmimɛi nɛɛ fɛɛ wɔkɛɛ wɔmiida nyɛ shi yɛ shramɔ. Ni no ji akɛ shi nyɛkɛ mi shra be ko ni eho. Be kroko lɛ naa, jara gbi lɛ ko ni akpe wɔ.